Na attāni passa na kammi ekaṃ na vipāke dve. Na jhāne dve na magge pañca na sampayutte cattāri. Na vippayutte dve na vippayutte cattāri. Hetupaccayā ārammaṇārammaṇañca. Na purejāti tattha na pacchājāti nava. Na adhivane nava na kamme dve. Na vipāke cha na sampayutte cha na vippayutte tīṇi. Na vigate cha na hetupaccayā ārammaṇe dve. Sahajāte pañca aññamaññe dve. Nissaye pañca upanissaye dve. Purejāte dve adhivane ekaṃ kamme pañca. Jhāne pañca magge ekaṃ sampayutte dve. Vippayutte pañca vigate pañca. Uppādānupādāniyyaṃ dhammaṃ sahajāto. Uppādānupādāniyyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Uppādānupādāniyyaṃ dhammaṃ paccayā. Vippayuttapādāniyyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Uppādānupādāniyyaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā. Paṭisandhikkhaṇe khandhe paccayā vatthu. Vatthuṃ paccayā khandhā ekaṃ mahābhūtaṃ paccayā tayo mahābhūtā. Mahābhūte paccayā kaṭattha rūpaṃ uppāda rūpaṃ. Vatthuṃ paccayā uppādānupādāniyyo khandhā. Uppādānupādāniyyaṃ dhammaṃ paccayā. Anuppādānupādāniyyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Uppādānupādāniyye khandhe paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Vatthuṃ paccayā anuppādānupādāniyyā khandhā. Uppādānupādāniyyaṃ dhammaṃ paccayā. Anuppādānupādāniyyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Vatthuṃ paccayā anuppādānupādāniyyo khandhā. Uppādānupādāniyyaṃ dhammaṃ paccayā. Uppādānupādāniyyo ca anuppādānupādāniyyo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Uppādānupādāniyyaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā. Cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Anuppādānupādāniyyaṃ dhammaṃ paccayā. Anuppādānupādāniyyo dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Anuppādānupādāniyyaṃ dhammaṃ paccayā. Anuppādānupādāniyyo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Uppādānupādāniyyañca anuppādānupādāniyyañca dhammaṃ paccayā. Anuppādānupādāniyyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anuppādānupādāniyyaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā. Dve khandhe ca vatthuñca paccayā dve khandhā. Anuppā